Na venidero mes de agosto, el Departamento de Salud el conducí con el un mes school-based immunization. En este programa, el manbakuna con todo mga estudyante del grade 1 y grade 7 na todo mga de publiko eskwela. Pero a mediante del intensificaw kampanya, y mga information drive ta conducí el departamento, el DOH ta admiti que menoraw el turnout o número de mga estudyante kaya man bakuna del pasaw school-based immunization. Durante el forum del DOH este día, el medical officer Dr. Roland Bucoy explica que de magapasaw años subido el porciento del di el acomplicimiento, pero desde ocurri el incidente na mga probinsya onde lleva corre na ospital con mga bata después toma medicina de purgada, aumento pa magamali informasyon na text que taman kalayat, itakaw sa miedo na publiko, iabahan na 71% el di el acomplicimiento que antes tali na 90 para 95%. Since last year, the incidence of or the results of the school-based immunization has been poor. I mean, less than 80%, 70 plus only. The incident in Zamboanga del Sur del Norte seems to be the main reason behind. As far as we can recall, that is the only reason we can connect why parents refuse their children to be vaccinated here in Zamboanga. Según con Dr. Bucoy, Tatormenta también convincí el DOH con otros religious group quien tiene de ila cada cual creencia y cultura. Además, ambos rural y urban area na enfrenta también según sila dificultad para implementar con el programa. Because there are religious groups in the city that refuse their children to be vaccinated. According to them, they will put the lives of their children in God's hands. So, and it is against their religious belief to have their children vaccinated. So, we don't vaccinate their children. We respect their religious belief. El school-based immunization program del DOH en coordinación del Departamento de Educación tiene objeto combate con mga enfermedad como el sarampión, tetanus, rubella y difteria. Target del DOH man bakuna con el más de 33,000 estudyante na syudad. El DOH organiza 60 vaccination team quien endereza na mga eskwela na otro mes. El immunization campaign el implementa mga health workers y train volunteers na todo de publiko eskwela. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.